Aquí todo esto es para mí, todo esto es para mí. Cuando se vuela en turista tienes que obviamente compartir estos, y muchas veces pasa que si llegas tarde al check-in tienes que poner tu maleta hasta atrás porque ya no cupo arriba de ti. Esa es otra comodidad que sin lugar a dudas vale por completo la pena. Me quitaré ya mi chamarra de niño YOLO, ya suficientes colores por hoy. Por aquí tenemos un pequeño espacio para la mochilita, la chamarra colorida y todo este espacio, para piernas. Vamos a probar, vamos a testear la comodidad de este asiento.